Épître 89. À une jeune veuve. Jeune et charmant objet à qui, pour son partage, le ciel a prodigué les trésors les plus doux, les grâces, la beauté, l'esprit, le veuvage, jouissez du rare avantage d'être sans préjugés ainsi que sans époux. Libre de ce double esclavage, joignez à tous ses dons celui d'en faire usage. Faites de votre lit le trône de l'amour. Qu'il ramène les riz bannis de votre cour par la puissance maritale. Ah, ce n'est pas au lit que Marie se signale. Il dort toute la nuit et gronde tout le jour. Ou s'il arrive par merveille que chez lui la nature éveille le désir, attend-il qu'à son tour chez sa femme il s'éveille? Non, sans aucun prélude il brusque le plaisir. Il ne connaît point l'art d'animer ce qu'on aime, d'amener par degrés la volupté suprême. Le traître jouit seul, si pourtant c'est jouir. Loin de vous tout lien, fût-ce avec Plutus même, l'amour se chargera du soin de vous pourvoir. Vous n'avez jusqu'ici connu que le devoir, le plaisir vous reste à connaître. Quelle fortune immortelle y sera votre maître. Ah, lorsque, d'amour enivré, dans le sein du plaisir il vous fera renaître, lui-même trouvera qu'il l'avait ignoré.